Uwiteka Mana, twongeye guzamuka umusozi Mana, tugushima, turagushimiye nyakubahwa aka gatondo keza, turagushimiye ko watuvyuye amahoro, waturinze Mana urupfu rwo mwitiro, waturinze Mwami Mana guhera mwitiro Mana, uratuvyura turi bazima. Hari benshi bavyifuje ntivyakunda Mana, data tuzanye ibimazi vy'amashimwe, tuzamutse umusozi Mana tugushimira imirimo yawe ukomeye. Turagushimiye Mana ingene uduhaye kurangiza indwa amahoro, turagushimiye Mwami Mana ingene wihesheje icubahiro, waratubereye Imana, utubera igihome kidukingira, wabanye natwe mu bikomeye, ubana natwe mu vyoroheje, wahagararanye natwe Mana. Icubahiro cose n'ikibi cawe, amashimwe yose naba yawe Mana y'imbaraga kandi Mana y'icubahiro. Ni wowe wenyene Mana agakiza kandi udukunda, ni wowe wenyene Mana nta usa nawe. Tugushimiye ubuntu bwawe Mana buduherekeza ku munsi Mana. Urakoze rero kubwa gatondo keza, urakoze nyakubahwa kuduhaye umunsi kuwubona, uwo munsi w'intsinzi Mana. Tugushimiye intsinzi washize mu buzima bwacu